Comme une onde qui bout dans une urne trop pleine, dans ton cirque de bois, de coteaux, de vallons, la pâle mort mêlait les sombres bataillons. D'un côté c'est l'Europe et de l'autre la France, choc sanglant des héros, Dieu trompait l'espérance. Tu désertais victoire et le sort était là. Au Waterloo je pleure et je m'arrête, hélas. Car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands, ils avaient vaincu toute la terre, chassé 20 rois, passé les Alpes et le Rhin, et leur âme chantait dans les clairons des reins. Le soir tombé, la lutte était ardente et noire, il avait l'offensive et presque la victoire. Il tenait Wellington acculé sur un bois, sa lunette à la main, il observait parfois le centre du combat, pointe obscure où tressaille la mêlée effroyable et vivante broussaille, et parfois l'horizon sombre comme la mer. Soudain joyeux, il dit Grouchy. C'était Blücher. L'espoir changea de camp, le combat changea d'âme, la mêlée en hurlant grandit comme une flamme. La patrie anglaise écrasa nos carrés, la plaine où frissonnaient les drapeaux déchirés ne fut plus dans les cris des mourants qu'on égorge qu'un gouffre flamboyant rouge comme une forge, gouffre où les régiments comme des pans de murs tombaient ou se couchaient comme des épis mûrs. Les hauts tambours-majors aux panaches énormes où l'on entrevoyait des blessures difformes. Carnage affreux, moment fatal, l'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée, la garde espoir suprême et suprême pensée. Allons, faites donner la garde, cria-t-il. Et lanciers grenadiers aux guêtres de Coutil, dragons que Rome eût pris pour des légionnaires, cuirassiers, canonniers qui traînaient des tonnerres, portant le noir colbac ou le casque poli, tous ceux de Friedland et ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu debout dans la tempête. Leur bouche d'un seul cri dit Vive l'empereur. Puis, appalant musique en tête, sans fureur, tranquille, souriante à la mitraille anglaise, la garde impériale entra dans la fournaise. Hélas, Napoléon sur sa garde penché regardait, sitôt qu'ils avaient débouché sous les sombres canons crachant des jets de soufre, voyait l'un après l'autre en cet horrible gouffre fondre ces régiments de granit et d'acier. Comme fond d'une cire au souffle d'un brasier, ils allaient, l'arme aux bras, frontaux, graves, stoïques. Pas un ne recula, dormaient, morts héroïques. Le reste de l'armée hésitait sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'élevant tout à coup sa voix désespérée, la déroute géante à la face effarée, qui pâle épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les drapeaux